iPhone 17 modeli burada satılıyor. Şurada fiyatları var. Şurada 256 GB'lı 6000 ringgit. Yani 6000 ringgit'i de 10.5 ile çarptığınızda 63.000 civarında ediyor. 63.000 TL'ye iPhone 17 Pro Max satın alabiliyorsunuz burada. Burada da düzlerinin fiyatı var mesela. Düzlerini göstereyim. Siz buradaki fiyatları 10.5 TL ile çarptığınız zaman gerçek fiyatı çıkıyor. Laptopların fiyatına bakalım. Şu an laptoplar hakkında çok bir bilgim yok ama şöyle bir göstereyim. Şöyle bir bilgisayar, MacBook diye geçiyor. Özellikleri burada. Fiyatı ne kadarmış? Son fiyatı şu. 4750 çarpı 10.5 yaptığınızda bu da 50.000 civarına falan geliyor. Pahalı gibi galiba ama tam bilmiyorum. Özellikleri nedir? Markası MacBook Air'miş. Şurada fiyatları. Şuradaki fiyatları 10.5 TL ile çarptığınız zaman gerçek fiyatları ortaya çıkıyor. Ya bunların bir de tax free'leri var. Mesela şunu da aldığınız zaman tax free olarak %10'u muydu neydi? Geri iadesini alıyorsunuz. Yani 63.000 liranın da 10'unu aldığımızda %11'ini falan. O da 7.000 civarında bir tax free'sini alırsınız diye tahmin ediyorum. Galaxy S25. Bunun fiyatı ne kadar bakalım. Ama 1200. Yani 1280 o da ne kadar ediyor? Hesaplarsınız. Bunun tanesi 3 ringgit yani 32 lira. Tanesi 32 lira. Bu da 20 ringgitmiş böyle 200 liraya denk geliyor. Ejder meyvesi ucuz mu burada? Kaça geliyor? Kilosu 13 ringgit 140 lira falan. Bırak Ali ne kadarmış? 4 ringgit yani şu böyle 42 TL 43 TL falan ediyor. Burada da karnı kış var. 73. Çiğ köftenin olmazsa olmazı. Şu 50 TL falan. Karalahana da aynı şekilde 50 TL. Çiçekler ne kadarmış? 100 TL. Ucuzmuş aslında. Şunun fiyatı ne kadar? 40 TL. Bu ne? Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Buraya ait bir şey herhalde. 40 TL. Patlıcan var burada. 35 lira falan. Şu 40 TL böyle 40 TL olarak satılıyor. Subhanallah. Bu neymiş arkadaş? Hıyar mı bu? Ne yazıyor? 30 TL falan ya bu. Şöyle bırakayım da. Bu şekilde satılıyor paketli ürünler. Şurada biber. Tanesi ne kadarmış? Tanesi 5,5. Kilo yazmıyor değil mi? Yok kilo değil. Bunların tanesi böyle. İşte mesela şunlar üçlü şekilde 14 şeye geliyor. 14 yani 3 tane biber 150 TL falan ediyor. 2 tane mısır 37-40 lira falan diyebiliriz. Uygun aslında buraya göre. Soğan da bu şekilde 800 gramı 6 ringgitmiş. Yani 65 lira. Kilosu da 75'e falan geliyor. Burada abi çekiyor. Taze taze doğruyor. Paketliyor içine. Buraya buz var altında. Şu şekilde satılıyor. Onunla çarptığımızda 80 lira falan şu. Harbiden pis kokuyor. Şu duruyor meyvesi çok pahalı ya. Mesela bak şurada 3 tane var içinde. Ne kadarmış bu? 700 TL. 70. Aynen lan 700 TL. Az para değil. Bu noodle severlere gelsin. Ne kadarmış? Şu herhalde 50-500 TL'ymiş bu. İçerisinde bu şekilde paketler var. Komple şey sandım yani. Bu noodle'ları çok tüketiyorlar. Acayip şekilde. Bunları alıyorlar sıcak suya koyuyor. Pratik şekilde de bilmiyorum. Benim damak zevkime uymadığı için çok tercih etmiyorum ben. Burada yağlar var. Ne yağıymış? Şurada gösterelim bir tane yağ. Mesela bu 5 kilosu 35, 10,5'la çarptığımızda tahmini kaça geliyor? 380 liraya falan geliyor herhalde. 380-390 TL 5 litre yağ. Ne yağıymış? Ne yağ olduğunu çözemedim ben de. Ama uygunmuş. Çiçek değil galiba. Bakalım. Soslar var. Yavaş gideyim ben. Siz bakarsınız. Soslar bu şekilde yakınlaştırıyor. Umarım görünüyordur şeyler, fiyatlar. Bak burada pirinçler var. Bir de burada pirinci çıkarın. %50'si aç kalır yani açlıktan ölürler. Bütün yemekleri pirinçle oluyor. Burada da yağların fiyatı var. Şöyle durdurup şeylere bakabilirsiniz. Kuru yemişler. Burada Antep fıstığı var mesela. Ne kadarmış? 300 gramı 450 TL falan. Şöyle Amerika'dan geliyormuş. Şöyle çekirdek var. 45 TL.
Kaç gram? 120 gram 45 TL'ymiş. Cipsler var mesela bizde yok. Pringles'lar. Şurada fiyatlarını göstereyim. Türkiye'de bir anda uçtu. Kola fiyatları uçunca inşaat sektörü de yükseldi. Sarı kola var mı? Sarı kola. Bu mandalina da ama sarı kola değil, ne kadarmış? Kartımıza 40 TL falan ediyor. Aslında uygun gibi ya. Kahve şeyleri var. Kahve reyonları. Fiyatlar görünüyor değil mi? Görünüyor aynen. Ekranı durdurup böyle bakabilirsiniz. Fiyatlarını göstereyim. Granül kahveler. Şunlarda indirimler oluyor herhalde. Ya tarihi yaklaşıyor değil mi? Artık neyse indirim uyguluyorlar şunlarda. Şu şekilde. Mesela kaçtan düşmüş? 27'den 25'e düşmüş. Diş macunlarını göstereyim. Şampuanlara bakalım. Fiyatları dediğim gibi 10,5 TL ile çarptığınızda şu anki günümüze göre söylüyorum. Evcil hayvanınız varsa onların yemleri falan var. Kedi kumları falan. Şöyle bir göstereyim. Merak eden olursa belki buraya evcil hayvanla gelmek isteyenler olur. Bak burada değişik bir şey var. Güzelmiş aslında. Buna çay olur mu? Demlik niyetine. Yok, buna su koyuyor herhalde. Demir sağlam bir şeymiş. Güzel, ne kadar? Fiyatı 840 lira falan bu. Twin Tower videosunda görmüşsünüzdür. Bu 3300 TL falan galiba. Şöyle bir fırın kaç litre? 30 litre vardır galiba. Bakalım. Aynen 35 litreymiş. Ama burada da tava fiyatları falan var. Uygun mu bu? 1000 lira falan ediyor. Aynen, çok iyi. İçecek fiyatları şöyle gösterebilirim. Yengeç satılıyor bak. Bak burada karides var. Burada. Bak bunun fiyatı 50 TL'ymiş. Şu yengeçin fiyatı 660 TL falan bu galiba. Böyle. Hello. Şurada mesela somon var. Somon balığı fiyatını 10,5 ile çarparsanız çıkıyor. Et fiyatı, bakın bu sığır et. Şurada yazıyor 350 grama. Şurada tavuk fiyatı. Burası da biraz lüks bir market galiba. Ona göre fiyatları bir tık yüksektir diye düşünüyorum. Buradaki fiyatları 10,5 TL ile çarptığınız zaman gerçek fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Bu da zeytinyağı. Şöyle yarım litresi 230 TL falan herhalde. Pirinç varmış, kilosu 450 TL falan geliyordur herhalde. Burası da çikolata reyonu. 170 TL işte ya. Gramajı yazıyor mu? 180 gram. 100 grama 120 TL. Çıkala bu iyiymiş. 1,15. 5 litrelik. 85-90 TL. Ne kadarmış? 30'lusu 150 TL. Tavuk ayağı satıyorlar. Kilosu 80 ringitmiş, yani 800 TL'ye geliyor kıymanın şeyi. Tüm tavuk şöyle 120 TL.